Chers amis téléspirituels, que les bénédictions soient. Horoscope de la semaine du 10 au 16 août 2020. Bélier. Vos relations de couple dépendront de votre humeur. Célibataire. Pour une relation professionnelle, vous allez finir par tomber amoureux. Votre optimisme actuel pourrait vous amener à faire des crédits auxquels vous ne pourrez faire face plus tard. C'est le moment rêvé pour entretenir votre organisme dans cette semaine. Vous aurez du succès au travail avec l'assistance bienveillante des planètes. Amis Taureau, tout se passera très bien dans la semaine pour ceux qui sont en couple. Célibataire, votre situation pourrait évoluer rapidement grâce à l'assistance de Vénus qui est la planète de l'amour. Évitez de vous lancer dans des opérations financières trop hasardeuses. L'arrivée de Saturne pourrait contribuer à affaiblir légèrement votre résistance physique et psychique. Dans votre métier, vous ne supporterez pas que l'on vous donne des ordres. Célibataire, Gémeaux. Ne vous emballez pas vite. Votre nouvel amour va vous révéler son vrai visage d'ici peu de temps. Et si vous êtes en couple, ne vous endormez pas sous vos lauriers, mais essayez de voir ce qui se passe actuellement dans votre foyer. Si vous êtes endetté, ce sera le moment de négocier une échéance en bonne et due forme. Pensez donc à vous couvrir dans cette semaine pour ne pas prendre froid ou bien souffrir de la grippe. Côté travail, l'efficacité, la rapidité seront vos armes pour mieux gérer votre profession. Cancer. Les natifs vivant en couple, c'est le moment de faire le point en essayant de vous dire la vérité dans la semaine. Et si vous êtes célibataire, une relation de travail pourrait prendre un tour amoureux. Jupiter et Pluton vous permettront d'améliorer vos revenus et de faire un bon choix dans la semaine. Côté santé, vous vous porterez très bien. Un seul mot d'ordre pour le travail, c'est la persévérance. Lion, célibataire, vous n'aurez pas intérêt à avoir une relation amoureuse avec un collègue ou une amie professionnelle. En couple, soyez attentif à l'être cher dans la semaine. Tout ira bien côté argent si vous gérez sagement votre budget. Évitez les dépenses excessives et attendez un moment favorable pour réorganiser vos placements. Vos facultés intellectuelles atteindront même un degré qui vont vous étonner. Votre ciel professionnel sera sans nuage, mais aussi sans difficulté dans la semaine. Vierge, les couples auront tout naturellement envie de vivre une seconde lune de miel. Si vous êtes célibataire, sortez aujourd'hui, vous pourrez rencontrer l'âme sœur. Attendez-vous à des jours meilleurs qui seront très bien du côté financier. Si ce n'est pas déjà fait, c'est le moment de commencer un exercice sportif qui vous fera du bien. Côté travail, la planète Saturne et la planète Uranus vous apporteront leur soutien du côté professionnel et permettront à ce que beaucoup de choses changent de votre côté. Balance. En couple, l'heure est à la communication. Célibataire, vous serez au summum de votre séduction. Et si, du côté financier, la semaine est bonne, il est quand même important de ne pas faire des spéculations pour vous créer des problèmes avec vos clients. Amis Balance. Côté travail, vous pouvez faire des dispositions pour commencer une formation ou un stage pour améliorer votre domaine professionnel. En ce qui concerne votre santé, vous n'avez rien à craindre dans la semaine. Scorpion. En couple, vous vous attacherez beaucoup à votre âme sœur et vous allez bien vous entendre dans la semaine. Célibataire, partagé entre la liberté et la stabilité, vous aurez du mal à trouver un juste équilibre dans votre vie amoureuse. Pluton peut détruire ou construire, mais cette fois, il est très important que vous sachiez que la semaine n'est pas du tout favorable pour vous du côté financier et vous devez faire beaucoup attention à tout ce que vous aurez à effectuer comme dépenses. Côté santé, la nervosité sera au rendez-vous tous les jours, donc vous devez faire beaucoup attention à vos communications. Sur votre lieu de travail, vous serez tenté de vous opposer contre des ordres, jugeant qu'ils sont donnés très sèchement ou bien ils sont très absurdes. Sagittaire, les natifs vivant en couple auront du mal à trouver l'équilibre dans leur relation. Essayez de tenir davantage compte des désirs de l'autre également pour que votre couple se porte très bien. Si vous vivez seul, votre sensualité va augmenter et vous allez pouvoir rencontrer l'âme sœur. Côté finances, vous devez savoir qu'il sera très dommage pour vous si vous faites des dépenses hasardeuses sans vraiment chercher à comprendre ce qu'il faut avant de dépenser. Santé. Vous aurez constaté que dans votre organisme, beaucoup de choses vont mal se passer et il est mieux pour vous de vous rendre rapidement à l'hôpital pour mieux savoir ce qui se passe. Au travail, tous les travailleurs du signe tireront des grandes satisfactions de leur activité dans la semaine. Capricorne, célibataire. Le secteur sentimental sera favorisé. Si vous vivez une relation stable, la journée sera très chaleureuse et vous débuterez cette semaine avec beaucoup de compréhension. Pensez à vérifier l'état de votre compte en banque avant de décider à faire des achats dans la semaine. Au travail, vous serez attaqué par des amis qui vont vouloir vous créer des problèmes et il est mieux pour vous de ne pas réagir. Côté santé, vous aurez des difficultés au niveau des articulations. Verseau. Complicité et tendresse seront autour des couples célibataires. Trois planètes bien gentilles vous permettront de rencontrer l'âme sœur. Cette fois, il est mieux pour vous de décider à savoir où placer votre argent et surtout à qui faire confiance. Sinon, vous risquez de vous faire arnaquer. Côté santé, profitez de cette semaine pour vous mettre régulièrement au sport. Le secteur travail sera mis en relief dans la semaine. Poisson, vous serez sans effort sur la même longueur d'onde que votre partenaire. Vous serez aussi particulièrement tendre et romantique. Célibataire, vous aurez une telle attraction que personne ne pourra résister à votre charme. Côté financier, l'argent que vous allez trouver dans cette semaine vous permettra de faire de grandes réalisations au cours de la semaine. Et toutes vos attentes seront réalisées dans les 7 jours que vous passerez. Santé. L'influence de la planète Soleil vous permettra de vous porter très bien, mais il est très conseillé pour vous de ne pas négliger le manger du matin. Côté travail, le ciel vous rendra ambitieux et vous incitera à placer très haut vos ambitions qui vont se réaliser au cours de la semaine. Voici ce que nous avons pour vous pour cette semaine en ce qui concerne l'horoscope du 10 au 16 août 2020. Mais nous allons rappeler à nos amis qui sont du signe Lion qu'il est prévu pour vous un bain que vous allez faire le 16, le dimanche 16, que nous appelons un bain de purification de l'aura. Pourquoi ce bain de purification de l'aura ? Vous qui êtes nés entre le 23 juillet et le 22 août, vous allez constater des fois beaucoup de blocages dans votre vie à cause de deux comportements. Deux comportements que vous devez normalement éviter. Le premier comportement, en tant que Lion, il n'est pas bien pour vous d'être en relation avec une femme claire. Ou bien si vous êtes une femme lionne, il n'est pas bien pour vous d'avoir comme homme dans votre vie un homme de teint clair. Mais si cela est déjà fait, nous n'allons pas vous demander d'aller divorcer. Mais qu'est-ce qu'il faut faire pour purifier votre aura ? Vous avez besoin de faire le bain de purification. Ce bain de purification de l'aura aura lieu le dimanche 16. Et pour vous inscrire, il vous suffira de vous rendre dans les boutiques Océan. L'inscription pour participer à ce bain de purification qui aura lieu le dimanche 16 au siège de l'ONG Vivre Mieux à Treichville, c'est à 7770 francs. 7770 francs. Et pour tout renseignement, appelez le 96 44 90 89. 96 44 90 89. Mɛ ce tóɖómitɔn lɛ́ɛ, mi kúdó lě hwenu. Semaine e mɛ mǐ ja byɔ́ ɔ́, nɛ̌ é ka ná nɔ gbɔn ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ? Mi mɛ nyí agbo xwégbé tɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó mi ná mɔ ɖɔ jí ɖó wǎn yíyí ná ɖe, nukɔn yiyi ná ɖe nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ ɖo semaine ɔ́ mɛ. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, a nǎ mɔ ɖɔ jí mɛ ɖě a nǎ jɛ wǎn yí ná jí ɖo semaine élɔ́ mɛ ɔ́, mɛ e kpó hwɛ kpó ɖo azɔ̌ ɖokpó ɔ́ mɛ, mɛ ɖokpó ɖokpó nɔ wa nǔ ɖo azɔ̌ ɖokpó ɔ́, é wɛ a nǎ jɛ wǎn yí ná ɖu jí ɖo semaine élɔ́ mɛ. Mǐ ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌ nú akwɛ́ nyinya. Má ma a nǎ nya akwɛ́ bɔ súsú tɔn ná vɛ́ wǔ nú we. Hǔn hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌. É tlɛ vɛ́ wǔ nú we gbɔn ɖěbǔ dó ɔ́, hwɛ ní dɛ kpɛɖé, bónú semaine ɔ́ ní wá yi. Lokpo mitɔn lɛ́ɛ, mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ, bɔ è ka ɖɔ jí ɖó lě hwɛ́n lě wɛ din bɔ é nyɔ́ bɔ mi ná wlí bo nú miɖée. Hwɛ mɛ ka nyí Bélier ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, ɖuɖéjí ná tíin nú we bɔ nukɔn yiyi ná tíin nú we. Mi mɛ nyí agbo zunkanmɛ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó awǎjijɛ ɖe, kɔndókpɔ́ ɖe nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí kún sɔ́ lǐlí mɛ cóbɔ planète e è nɔ ylɔ́ ɖɔ Vénus ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná zɔ́n bɔ mɛ e ná nyí asú nú we alǒ mɛ e ná nyí asi nú we ɔ́, a nǎ kpé mɛ mɔ̌kɔtɔn ó. Akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, a nǎ bló dɛ̌dɛ̌. Akwɛ́zínzán wutuwutu, akwɛ́ ma ɖó ayi tɔn bó ná zán, è ɖɔ hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌ kpó nǔ mɔ̌kɔtɔn kpó. Bó ka ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, nǔ ná cikɔ nú we kpɛɖé ɖo semaine élɔ́ mɛ. Azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó a kún ná ba bónú è ní ɖe gbe dó we ó, gǎn ní ɖe gbe dó we ó, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná vɛ́ nú we gěgé ɖo semaine élɔ́ mɛ. Hwɛ mɛ e ka nyí we ɖo bǔ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí hwɛ mɛ ma ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, è ɖɔ mɛ e a ɖo mimɔ wɛ ganxixo élɔ́ mɛ ɔ́, hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌, bó hun nukún towe bó ma byɔ́ mɛ gidigidi ó. Hwɛ mɛ e ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, è ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó asú kpó asi kpó sín akpáxwé ɔ́, hwɛ ní hun nukún towe kpɛɖé, bó kpɔ́n nǔ e ɖo jijɛ ɖo xɔ towe sá ɔ́, ɖó nǔ gěgé ɖo jijɛ bɔ a ka tunwun ǎ. Lokpo mitɔn e ka nyí Gémeaux lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, hwɛ mɛ e ko ɖu axɔ́ ɖé ɔ́, hwɛ ní tɛ́nkpɔ́n bó ylɔ́ axɔ́tɔ́nɔ towe, bó ɖɔ n'i ɖě a nǎ sú akwɛ́ gbɔn ɔ́. Ényí banque a ɖu axɔ́ dó, hwɛ ní bó sɛkpɔ́ yě, bónú ɖě a nǎ sú gbɔn ɔ́, a nǐ ɖɔ xá yě ɖo nyanɛ́ nyanɛ́ sín akpáxwé. Lokpo mitɔn e ka nyí Gémeaux lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mi ní bló dɛ̌dɛ̌, bó ka tunwun ɖɔ jí mi ná wlí bo nú miɖée, má ma vɛ̌súvɛ́sú, é o jɔhɔn, é ná gbo mi ɖo semaine élɔ́ mɛ. Hwɛ mɛ e ka ɖo Gémeaux nyí wɛ ɔ́, azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí hwɛ ní wlí bo nú hwɛɖée, bó ka tunwun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ e kún nɔ nɔ lɛkan lɛkan ɖo azɔ̌ sín akpáxwé ó. Mɛɖé sɔ́ azɔ̌ tɔn wá nú we ɔ́, hwɛ ní yá wǔ bló, énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ ɖěvo ná lɛ́ vɔ́ jɛ alɔ towe mɛ. Mi mɛ e ka nyí agǎsá lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó asú kpó asi kpó sín akpáxwé ɔ́, é ɖo dandan mɛ bɔ mi ná jínjɔ́n ayǐ bó ná ɖɔ xó ɖó xógbe mɛ nú miɖée, bɔ nǔɖé wɛ ɖo mi kpácá wɛ ɔ́, mi ná ɖɔ nú miɖée, bɔ é ná zɔ́n bɔ fífá ná nɔ hwɛndo mitɔn mɛ. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, è ɖo ɖiɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó mɛ e ná nyí asú nú we alǒ mɛ e ná nyí asi nú we ɔ́, mɛ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, azɔ̌ towe mɛ a nǎ ɖibla kpé mɛ mɔ̌kɔtɔn ɖe. Bó ka ɖɔ nú we ɖɔ planète e è nɔ ylɔ́ ɖɔ Jupiter kpó Pluton kpó ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖagbe wa nú we ɖo semaine élɔ́ mɛ, bɔ semaine élɔ́ ɔ́, é ná kpɔ́n te nú we ɖo akwɛ́ sín akpáxwé, bɔ akwɛ́ ɖé ɖó nukún a ɖe, akwɛ́ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná jɛ alɔ mɛ nú we. Lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, hwɛ mɛ e nyí Cancer ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí a nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, è ɖɔ hwɛ ní ɖó akɔ́nkpinkpan, akɔ́nkpinkpan wɛ ná zɔ́n bɔ azɔ̌ towe ɔ́ nukɔn yiyi ná tíin ná. Mi mɛ ka nyí kinnikínní lɛ́ɛ ɔ́, bó ma ɖó asú alǒ bó ma ɖó asi ǎ, è ɖo ɖiɖɔ mi ní bló dɛ̌dɛ̌, bónú mɛ e kpó mi kpó ɖo azɔ̌ ɖokpó ɔ́ mɛ e ma ɖɔ è nǎ yi ɖó wǎn yí nú mɛ mɔ̌kɔtɔn ó, má ma azɔ̌ gbígblé xó ná wá nú mɛ. Hwɛ mɛ e ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí kɔndókpɔ́ ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɖo semaine élɔ́ mɛ, nǔkíko ɖe, awǎjijɛ ɖe. É ka nyí akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ ɖɔ jí ɖó è jǎ zán akwɛ́ ɔ́, è ní lin tamɛ kpɔ́n hwɛ̌ cóbó zán. È ma sɔ́ akwɛ́ ɖó nǔ e è ma mɔ do ná, è ma sɔ́ akwɛ́ ɖ'é mɛ ó. Bó ka tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, linlin ɖagbe ná tíin nú mɛ. Lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mi ná ɖó mɔjɛmɛ gěgé, bó ka ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Mǐ gosín fínɛ́ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi mɛ e nyí nyɔ̌nu ɖo alɔ jí lɛ́ɛ, bó ná ɖɔ semaine élɔ́ mɛ ɔ́, hwɛ kpó asú towe kpó ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó kɔndókpɔ́ ɖe tawun, bɔ awǎjijɛ gěgé ɖe. Xomɛsinsin e ko ɖo fínɛ́ ɖ'ayǐ ɔ́, xomɛsin ɔ́ ná jɛ vivɔ jí. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó tɔ́n wɛ è nɔ tɔ́n, è kún nɔ nɔ xɔsá bó nɔ ɖɔ jí ɖó asú ní wá mɔ émí alǒ émí ná mɔ asi ɖo xɔ mɛ ó. Tɔ́n wɛ a nǎ tɔ́n, bɔ mɛ mɔ̌kɔtɔn a nǎ kpé e. Hǔn hwɛ ní bó tɔ́n ɖo semaine élɔ́ mɛ. Ɖokpó mitɔn nyí Vierge lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, è ɖo ɖɔ ɖɔ mi ní bló dɛ̌dɛ̌. Tlala mi mɛ e jɛ xɔ ayǐkúngban, mi mɛ e jɛ xɔ nǔɖé bɔ é nyí ayǐkúngban sín akpáxwé, gle wɛ a, xɔ wɛ a, mi ní bló dɛ̌dɛ̌ nú akwɛ́zínzán ɖo akpá énɛ́ ɔ́ xwé. Ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ jló ní mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ ɔ́, è ɖɔ nǔ e nyí sport ɔ́, mi ní tɛ́nkpɔ́n bó bló sport e mi yí wǎn ná, mi jɛ nǔ mɔ̌kɔtɔn bló jí ɖo semaine élɔ́ mɛ ɔ́, ɖagbe ná tín nú mi. Mǐ wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jló planète e ylɔ́ Saturne ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖagbe wa nú mi wɛ bɔ mi ná ɖo ganjí ɖo azɔ̌ sín akpáxwé bɔ azɔ̌ mitɔn ɔ́, nukɔn yi ná tín n'i. Mi mɛ e nyí nǔdágan lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jló hwɛ mɛ e ɖó asú alo hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, è ɖɔ gbekplí gbekplí mɛ, xó ɖɔ nú mɛɖée gbe mɛ, é wɛ ná zɔ́n bɔ kɔndókpɔ́ ná tín nú mi. Nǔ e yovó ylɔ́ ɖɔ dialogue ɔ́, é wɛ mi ná bló ɖo semaine ɔ́ mɛ. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, bó ná ɖɔ nú ɖɔ jí wǎn yíyí towe ɔ́, é já cí te tawun ɖo semaine élɔ́ mɛ bɔ gbɛtɔ́ ná mɔ we bó ná yí wǎn nú we tawun. Mi ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó é nyí akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ jí è nǐ bló dɛ̌dɛ̌, bó nyɔ́ akwɛ́ zán. Tlala hwɛ mɛ e ɖo nǔɖé sa wɛ ɔ́, è ma sɔ́ akwɛ́ ɖó akwɛ́ jí ó. Nǔ e nɔ sa caki 1 ɔ́, ma yi sɔ́ ɖó caki 2 ó, mɔ̌ ma é ná vɛ́ wǔ nú we ɖo semaine ɔ́ mɛ. Ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ jí nǔ ná nɔ cikɔ nú mi bɔ nukúnmɛ mitɔn é ná nɔ gbá zǐn ɖo semaine ɖokpó ɔ́ mɛ. Bó ka ná ɖɔ mi mɛ e ba bó ná yi kplɔ́n nǔ ɖo fí ɖé, mi mɛ e já bló stage ɖé, mi mɛ e já kplɔ́n nǔ ɖó nǔ jí ɖo azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé ɔ́, ɖɔ jí ɖó mi bɛ́ wezun mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná nyɔ́ nú mi bɔ nukɔn yi ka ná tín ɖo azɔ̌ énɛ́ ɔ́ sín akpáxwé. Mi mɛ e ka nyí ahɔnkléklé lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó mǐ mɔ ɖɔ jí kɔndókpɔ́ ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin, awǎjijɛ ɖe ɖo semaine ɔ́ mɛ. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, a tún sɔ́ ná mɔ do nú nǔ e ba ɖe tawun ó. Éeǒ ma da asú ǎ, éeǒ ma da asi ǎ, éeǒ ma nɔ nyɛ kpónɔ ǎ, nǔ e ná ɖo tamɛ nú we ɖo ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́ nɛ́. Bó ka ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó hwɛ mɛ nyí Scorpion, akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́ ná vɛ́ wǔ nú we kpɛɖé ɖo semaine élɔ́ mɛ, hǔn hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌, bó tunwun akwɛ́zínzán, bó sɔ́ ayi towe ɖó nǔ gěgé jí. Ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, nǔ e ná dó tagba nú mi tawun ɖo semaine élɔ́ mɛ ɔ́ wɛ nyí xomɛsinsin. Xomɛsinsin ɔ́ ná sukpɔ́ nú mi mɛ nyí Scorpion lɛ́ɛ ɖo semaine ɔ́ mɛ, hǔn mi ní bló dɛ̌dɛ̌. Azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó nǔ e ná vɛ́ wǔ nú mi tawun ɔ́, é ná ɖɔ jí ɖó mi kún ná ba bó yě ní ɖe gbe dó mi ó, mi kún ná ba bó yě ní zɔ́n mi nǔ ɖo azɔ̌ mɛ ó. Énɛ́ ɔ́ ka ná zɔ́n bɔ xomɛsin ná wá azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé. Mi mɛ ka nyí gǎdátɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí mi mɛ e ɖó asú alo mi mɛ e ɖó asi ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó awǎjijɛ ɖe, kɔndókpɔ́ ɖe, fífá ɖe ɖo semaine élɔ́ mɛ nú mi. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ jí mɛ e ná nyí asú nú we alo mɛ e ná nyí asi nú we ɔ́, é kún sɔ́ lǐnlín mɛ cóbɔ a nǎ kpé mɛ mɔ̌kɔtɔn ó. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, nǔ ɖěbǔ ɖe bó nyí akwɛ́ sín akpáxwé bɔ è nǎ bló ɔ́, hwɛ ní tɛ́nkpɔ́n bó wlán wěma ɖé kɔn. È nǐ wlán wěma, a nǎ nyi akwɛ́ nú mɛ wɛ a, a nǎ yí akwɛ́ nú mɛɖé gɔ́n wɛ a, hwɛ ɖésú ní wlán wěma bó signer, má ma xó ná jɛ kɔ nú we ɖo sɔ gúdo. Ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí mi ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Bɔ azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mi mɛ e nyí hanjitɔ́, mi mɛ e nyí tamɛlintɔ́ bó nɔ ɖe nǔ tɔ́n lɛ́ɛ ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ jí ɖó mi ná ɖó nǔnywɛ́ zinzin gěgé ɖo semaine élɔ́ mɛ. Nǔ e yovó ylɔ́ ɖɔ inspiration ɔ́, aziza ná ná mi nǔ gěgé. Mǐ ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi mɛ nyí Capricorne bɔ mǐ nɔ ylɔ́ yɛhwezogbannɔ lɛ́ɛ ɔ́, mi mɛ ma ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó semaine élɔ́ mɛ ɔ́, é kún ná nylá mi ɖěbǔ ɖo wǎn yí sín akpáxwé ó. É ka nyí asú kpó asi kpó tɛ́ntin wɛ ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí kɔndókpɔ́ ɖe, awǎjijɛ ɖe, fífá ɖo asú kpó asi kpó lɛ́ɛ tɛ́ntin, bɔ yě ná se yěɖée sín gbe. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Capricorne lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó mi ní tɛ́nkpɔ́n bónú akwɛ́ nabí ɖé ɖo mi sí ɔ́, mi ní tunwun. Má ma mi ná yi ɖu axɔ́, ɖó ɖě kpɔ́n énɛ́ ɖo akpo towe mɛ bɔ a ka yi xɔ nǔ kpɔ́n 8 nu ɔ́, axɔ́ ɖu gbé a ja nɛ́. Hǔn hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌ bó tunwun akwɛ́ ɖo akpo towe mɛ ɔ́ cóbó ɖɔ nǔ e xɔ gbé a ja lɛ́ɛ. Bó ka ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú hwɛ mɛ nyí Capricorne ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ kpɛɖé ná ɖe nú we ɖo gǒflɛ́ mɛ lɛ́ɛ mɛ. Yovó ɖɔ articulation towe lɛ́ɛ ɔ́, è nǎ vɛ́ kpɛɖé ɖo semaine ɔ́ mɛ, a mɔ wǔvɛ́ kpɛɖé ɖo akpá énɛ́ ɔ́ xwé. Bó ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí hwɛ mɛ nyí Capricorne ɔ́, azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí awǎjijɛ ɖe nú we bɔ nukɔn yi tín nú hwɛ mɛ nyí Capricorne ɔ́. Mi mɛ nyí sinkɔntɔ́ lɛ́ɛ, mi mɛ nyí sinkɔntɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí hwɛ mɛ e ɖó asú alo hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, mǐ ná mɔ ɖɔ jí ɖó kɔndókpɔ́ ɖe, awǎjijɛ ɖe, nǔkíko ɖe nú mi. Mi mɛ ma ka ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí mi ná kpé mɛɖé bɔ tlóló mi ɖo mɛ ɔ́ mɔ wɛ ɔ́, wǎn yí tɔn ná jɛ mitɔn jí. Nǔ e yovó nɔ ylɔ́ ɖɔ coup de foudre ɔ́, mi ná mɔ ɖo semaine élɔ́ mɛ. Ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, è ɖɔ è nǐ bló dɛ̌dɛ̌, bó nyɔ́ akwɛ́ zán pɛ́pɛ́pɛ́. Ɖagbe ná tín nú mɛ ɖo akwɛ́ sín akpáxwé, amɔ̌ è ma bɛ́ akwɛ́ ɔ́ bó bɛ́ bǐ ɖó nǔ ɖěvo mɛ ó. Nǔ e a lɛ̌n bó já bló bó ná bló kpó akwɛ́ towe kpó ɔ́, hwɛ ní lin tamɛ kpɔ́n ganjí bó kpɔ́n ɖɔ jí ɖagbe ɖ'é mɛ cóbó ná bɛ́ akwɛ́ ɖó nǔ mɔ̌kɔtɔn mɛ a jí. Mǐ ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó hwɛ mɛ nyí Verseau ɔ́, ní a si tɛ́nkpɔ́n bɔ sport énɛ́ ɔ́ a jɛ bǐbló jí, bó jɛ zɔnlin ɖi jí, bó jɛ wezun kán jí ɔ́, é ná lɛ́ wa ɖagbe nú we ɖo agbaza mɛ. Azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖɔ azɔ̌ mitɔn nukɔn yi tíin ná tawun ɖo semaine élɔ́ mɛ. Ajɔ̌ ɖé kɔn a ɖe, ajɔ̌ towe ɔ́ nukɔn yi tíin ná. Mi mɛ ka nyí hweví lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖɔ mi ná ɖó linlin ɖokpó ɔ́, asú kpó asi kpó ná ɖó linlin ɖokpó ɔ́, awǎjijɛ ná tíin ɖo xwé ɔ́ gbe, ɖó mi ɖo nǔ ɖokpó ɔ́ lin kpɔ́n wɛ. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, bó ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖɔ pɛ́pɛ́pɛ́ é ná vɛ́ wǔ nú we kpɛɖé bɔ a nǎ ɖɔ émí ná mɔ mɛ e ná nyí asú nú we alo mɛ e ná nyí asi nú we ɖo semaine élɔ́ mɛ ɔ́, hǔn hwɛ ní ɖó didɛ kpɛɖé. Mǐ ka wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nɔví mǐtɔn e nyí Poisson lɛ́ɛ kpowun ɖɔ jí wǔvɛ́ ɖěbǔ kún ɖe nú mi ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɖo semaine élɔ́ mɛ ó. Nukɔn yi ná tíin nú mi. Tlala planète Saturne ɔ́, é ná lɛ́ nɔ gǔdo mitɔn bɔ ɖě mi ná zán akwɛ́ gbɔn wutuwutu ɔ́, mi kún ná zán gbɔn ó. Mi ja akwɛ́ ɖěbǔ ɖe tɔ́n gbé ɔ́, mi ná ɖó linlin dandan hwɛ̌ cóbó ná ɖe akwɛ́ énɛ́ ɔ́ tɔ́n. Lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi mɛ e nyí Poisson lɛ́ɛ kpowun ɖɔ jí ɖɔ mǐ mɔ ɖɔ jí mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Amɔ̌ nǔ ɖokpó ɖé mi ná bló ɔ́ wɛ nyí ɖɔ jí ɖɔ nǔɖuɖu zǎnzǎn tɔn ɔ́, è ma jó dó ó, má ma ulcère ná dó tagba nú mɛ ɖo semaine ɔ́ mɛ. Hǔn azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ka mɔ ɖɔ jí ɖɔ awǎjijɛ ɖe bɔ nukɔn yi tíin nú mi mɛ e nyí Poisson lɛ́ɛ. Bó ka ná gbɔn fí bó ná ɖɔ mi ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɖɔ jí ɖɔ dimanche e jǎwe ɔ́, mǐ ɖó nǔwiwa ɖé. Nǔwiwa énɛ́ ɔ́, é nyí wǔlilɛ sín nǔwiwa. Bɔ wǔlilɛ énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mɛ ɖětɛ́ lɛ́ɛ wɛ ka ná bló? Nɔví mǐtɔn e nyí Lion lɛ́ɛ, mɛ e nyí kinnikínní lɛ́ɛ, mɛ e ji bɛ́ sín 23 juillet wá yi 22 août ɔ́, yědɛɛ mǐ sɔ́ wǔlilɛ énɛ́ ɔ́ ɖó te ná. Ɖó étɛ́ wútu? Nǔ we ɖe bɔ mɛ e nyí Lion ɔ́, é ɖó ná bló gbeɖé ǎ, bɔ é ɖo bǐbló wɛ ɔ́, é ná zɔ́n bɔ wǔvɛ́ ná ɖo gbɛzán tɔn mɛ. É ɖo bǐbló wɛ ɔ́, nǔ gěgé ná kpácá ɛ. Hwɛ mɛ e nyí Lion ɔ́, bó nyí súnnu alo bó nyí nyɔ̌nu ɔ́, é nyɔ́ nú we bɔ a nǎ da mɛ e nyí mɛ vɔvɔ ɔ́ ǎ. A da mɛ e nyí mɛ vɔvɔ ɔ́, ta nylakan ná nɔ ba jǒnɔ we hwebǐnu, zǐngídi ná nɔ sukpɔ́, nǔ gěgé ná kpácá we. Nɛ̌ a ka ná bló gbɔn bɔ fífá ná wá? Nɛ̌ a ná bló gbɔn bɔ hwɛndo mɛ towe ná fá? Mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ wǔ énɛ́ wɛ a nǎ lɛ́ bó ná klɔ́ abi towe. A klɔ́ abi towe jɛ́n wɛ nukɔn yi ná tíin nú we. Éeǒ, hwɛ mɛ e nyí Lion ɔ́, a ka ná tunwun ɖɔ jí ɖɔ émí kún ná ɖu aglǔzalan gbeɖé ó. Hwɛ nɛ́ ka nɔ ɖu nɛ́, hwɛ nɛ́ kpo ɖo ɖuɖu wɛ nɛ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn a nǎ ɖe alɔ sín mɛ. A ka ɖe alɔ sín mɛ ɔ́, é lɛ́ vɔ́ nyɔ́ bɔ a nǎ lɛ wǔ, bó ná lɛ abi towe, bɔ abi towe ná tá. Ɖó abi mɛtɔn tá, ɖagbe nɔ tíin nú mɛ. Hǔn wǔlilɛ énɛ́ ɔ́, mǐ sɔ́ ɖó dimanche 16, bó ná bló ɖo fítɛ́? Mǐ ná bló ɖo Xɛvie. A ja ná nyǐkɔ towe ɔ́, a nǎ yi boutique Océan lɛ́ɛ bǐ mɛ, bó ná ná nyǐkɔ towe. Nabí a nǎ ná? 7770 é wɛ a nǎ ná. Bɔ hwɛ ɖésú wɛ ná ɖɔ gan e mɛ a nǎ lɛ wǔ énɛ́ ɔ́, ɖó wǔlilɛ ɔ́ ná bɛ́ sín gan 7 mɛ zǎnzǎn, bó ná fó ɖo gan 11 mɛ gbadanu. Hǔn gan e mɛ jló we ɔ́, a ná nyǐkɔ towe, a nǎ ɖɔ gan lě mɛ nǎ wá, bɔ è nǎ jlɛ́ fí e a nǎ bló nǔ mɔ̌kɔtɔn ɖe ɔ́ nú we. Numéro mǐtɔn wɛ nyí 96 44 90 89, 94 46 15 75. Mi ylɔ́ numéro énɛ́ jɛ́n wɛ, bó ba bónú è nǐ gbéjé gbɛzán mitɔn mɛ kpɔ́n, yovó ɖɔ consultation ɔ́, mǐ lɛ́ vɔ́ gbesisɔ mɛ bó ná ɖɔ xó mɔ̌kɔtɔn xá mi. É ná cɛ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ.